Hicran macerası sığmaz kitaba, Qalem aciz oldı, yazdım, usandım. Так звучит классика крымско-татарской средневековой поэзии, стихи поэта-певца Ашика Умера. На выходных в Акмесджите провели вечер ашикской поэзии и музыки, организованный женским журналом «Ненкеджан», фольклорным ансамблем «Къырым» и банкетным салоном «Ешиль-Ада». Keçken yılı biz Bora Ğazı Geraynıñ aqşamın keçirgen edik ve pek ilhamlandıq ve halqımızğa böyle tedbirler pek kerekli olğanını añladıq. Ve Bora Ğazı Geraydan soñ, tabiiy ki, halq şairi, aşıqlar şairi Aşıq Ümerniñ aqşamını keçirmek ğayesinen çıqtıq. Elbet, Aşıq Ümer tedbirleri keçirile Kezlevde er yılı, onıñ doğğan kününe, yani bir yazda böyle, lâkin bütün bir halqnı toplap, onıñ şiirlerini oqup, onıñ şiirlerine bestelengen yırlarnı icra etip, böyle aqşam keçirilmegen edi. На вечере завкафедры крымско-татарской литературы и журналистики КИПУ имени Февзи Якубова Нариман Абдульваапов познакомил гостей с жизнью Ашика Умера, овеянной легендами и погрузил их в глубокий мир творчества поэта. Aşıq Ümersiz bizim tarihımız, qırımtatar tarihı, edebiyat tarihı, sanat tarihı, medeniyet tarihımız şimdi iç tasavur etilemez. O, öyle bir sımalardan ki, işte, milletniñ tarihını, onıñ edebiyatını, onıñ yüzüni temsil eter. Aşıq Ümerni biz bir vaqıt unutmağan edik ve şimdi mına bu toplaşuv kösterdi ki, milletimizde onıñ şiirlerine, bu şiirlerde ifadelengen duyğularğa büyük bir ihtiyac bar. Ашик Умер – яркий представитель ашикской поэзии не только среди крымских татар, но и во всем тюркском мире. Сохранилось его богатое наследие, известно более 1500 произведений. На вечере стихи Ашика Умера звучали устами артистов театра «Алтын бешик». Asretiñle yüregim qan oldı, gel. Ah, sensiz her işim küçüm qan oldı, gel. Ашик Умер известен не только как талантливый поэт, но и блестящий композитор. В исполнении ансамбля «Къырым» звучали его произведения, а также новые песни, написанные на его слова. Doğğan aydan, esen yelden seni künden saqınıram. Açılmamış güle de beñzer. Вечер ашикской поэзии и музыки собрал более 200 гостей, поклонников крымско-татарской истории, литературы и музыки. Bu aqşamğa pek büyük isteknen keldik, çünki Aşıq Ümer bizim içün ayrı bir fenomendir, qırımtatar edebiyatınıñ parlaq yıldızı ve, elbette, onı tanıtmaq, onı bilmek, onı daa da yahşı tanımaq epimizniñ bir borcudır. Öyle tedbirler, öyle meraqlı, faydalı merasimler bizim halqımız arasında çoqça olsun. Çoq sağ olsun Nariman ocamız, çoq sağ olsun Sera hanum. Öyle tedbirler bizni uyandıra. Öyle tedbirler bizni ana tilimizni çoqça ögrenmege ruh bere. Aşıq Ümer atta menim şairlerimden eñ sevimli şairlerden biridir. Kerçekten de mende büyük ve güzel duyğular içime qattı. Bu aqşam, bu aqşam şiirlerinde o qadar güzel ayttılar ki, o qadar yüregimiñ ince teline qadar tiydi onıñ şiirleri. Sadece onıñ şiiri, onı aytmağa kerek olğanı kibi bugün ayttılar. Вечер ашикской музыки и поэзии вызвал большой интерес, а организаторы уже готовятся к следующему мероприятию.